tere taas! Oleme jõudnud omadega Pärnusse Auto 24 ringile, kus toimub Balti meistrivõistluste teine etapp ja selle raames ka Eesti meistrivõistluste kolmas etapp. Täna toimub siis treeningpäev. Saime teha trenni kokku umbes 3 ringi ja praegu küll päike paistab, kuid kõik meie trennisõidud olid vihmas. Olenemata vihmast ja sellest, et ma tegelikult selle raja peal sõitnud ei ole, siis sõidud olid väga head. Autoga ühtegi probleemi trennipäeval ei esinenud ja sõidud tulid väga hästi välja, nii et ma usun, et homme tuleb väga põnev võistluspäev. Võistluspäeva hommik algas kohe 2 treeningringiga, kuna kuivaga tegelikult enamus mehi sõitnud ei olnud. Saime kõik kohe 2 prooviringi, et ka kuivaga rajaolusid proovida. Kuna ilm võistluspäeval oli väga palav, siis oli üsna raske nii endale kui ka autole. Esimeses kvalifikatsiooniringis oli juba kiirendusmaa peal aru saada, et temperatuur teeb natuke autole kurja ja kuumaga põles maha 1 süütepool, mistõttu 1 silinder ei töötanud. Esimesest ringist siis selle tõttu 0 punkti. Tundes kohe, et auto ei tööta õigesti, ei asunud isegi esimest kvalifikatsiooniringi tegema, vaid suundusin otse boksi, kus Pesur Motorspordi pädevad mehaanikud suutsid teiseks ringiks kõik süütepoolid ja küünlad uute vastu vahetada ning siis auto toimis laitmatult. Hästi viriseb see autoga. Teisest ringist saavutasime 81 punkti, mis tagas meile kvalifikatsiooni teise positsiooni. Kvalifikatsioon tehtud, siis esimeseks tandemi vastaseks saime endale lätlase Edmunds Persinsi. Tandemsõidus sõitsime meie ees, Persins oli jälitaja rollis ja taas kord juba kiirendusmaa peal oli tunda, et auto ei tööta nii, nagu ta võiks, ehk siis uuesti 5 silindriga. Et sai küll pandud uued süütepoolid, aga kuumaga taas kord põles see kõige turbopoolne süütepool maha, mis saab kõige rohkem kuuma seal. Saime meeskonnaga aega 5 minutit, et oma auto korda teha. 5 minutiga vahetasime taas kord ära kõik süütepoolid ja küünlad. Seejärel nagu tundus, et viga on parandatud. Läksime uuesti raja peale starti minnes, testides. Kõik tundus, et töötab, toimib. Sain väga agressiivselt kohe Persinsile külje alla ja tootas tulla väga ilus sõit. Kuid poole sõidu pealt kadusid taas kord pooled silindrid tagant ära ja autol lihtsalt ei olnud jõudu, et selle kiiruse pealt enam külge ees hoida ja paraku pidin otsalt laskma. Sellest sõidust läks siis edasi Persins ja meie võistlus selleks korraks oli läbi. Kokkuvõttes lõpetasime võistluse 9. kohaga. Kindlasti oli see kõva tagasilöök taaskord katkestada just tehnika pärast, mitte enda sõiduvea tõttu, kuid ei tohi ennast sellest heidutada lasta, vaid tuleb ikkagi pea püsti hoida ja valmistuda juba augustis Põhja-Euroopa etapiks Soomes. Tahaksin taaskord ära tänada oma nobedate näppudega meeskonna, oma sponsorid ja kindlasti ka raja ääres kaasaelajad, keda seekord oli üllatavalt palju, mis tegi südame väga soojaks. Nüüd aga vaatame kõik murekohad üle ja hakkame valmistuma Soome etapiks. Näeme juba seal.